A gwnaeth I farnad yn ei fywyd, fe ddaw'r dyfyniad yn y teitl, i rai nhw chi sydd ddim wedi dyfalu, o waith William Williams. Dewis anochel bron gan fod Pantycelyn bob amser yn gymorth hawdd i gael mewn cyfyngder i haneswyr sy'n chwilio am deitl darlydd. Ac mae'r dyfyniad yma yn ymddangos yn y penillion canlynol am Daniel Rowland. Nid rhaid canu dim amdano, nid rhaid marbl ar ei fedd, ofer tynnu dim o'i bictiwr ar bapuryn sal i wedd. Gwnaeth I farnad yn ei fywyd, roedd I farbl yn ei le, fe sgrifennodd arno I enw a llythrennau pur yn e. Y dorf seintiau fri ac yma arnynt ôl I fus, sydd iddo'n garreg fedd a marnad ac yn bictiwr hardd fe wys. Pan fo cerrig nadd a phapur gyda'r byd yn mynd yn dan, gras y nefoedd ar yr eini ddwg ei enw ef ymlaen. Neges Pantycelyn felly oedd nad oedd angen cerdd na charreg fedd arno mewn gwirionedd, oherwydd fe luniodd Rowland ei goffad a'i gofeb drwy ei hun, drwy yrfa a'i weithgarwch. A byddai effaith ei weinidogaeth yn parhau fel tystiolaeth o'r hyn a gyflawnodd, ymhell ar ôl I bapur a marmor ddarfod. Yr eironi wrth gwrs yw fod Pantycelyn yn cyflwyno'r ddadl hon mewn marnad I Daniel Rowland. Ond mae rai ni falle faddau I feirdd am ryw agosymdebau bach felly. Fe gafodd Rowland gweitha geiriau Pantycelyn mwy nag un marnad, sawl cofiant, ac hyd yn oed gofgolofn hardd tu allan i'r capel yn Llangeitho, lle mae yna nifer ohono ni wedi anwybyddu geiriau Pantycelyn, a dwi'n teimlo felly'n digon ffyddiog I ddilyn yn yr un patrwm heddi. Nawr, yn y farnad, mi all Pantycelyn ymlaen wedyn I ofyn am nerth pwerod pur prydyddiaeth, mwyn medru olrhain hanes bywyd Rowland. A pan ofynnwyd I mi roi'r ddarlith yma I nodi a chlysur 300 mlwyddiant geni Daniel Rowland, roeddwn i'n ymwybodol y byddai angen holl bywerodd pur hanesyddiaeth mwyn cyflawni'r dasg. Oherwydd yr un peth mae pawb sydd wedi sgrifennu am Rowland yn gytun amdano yw I fod yn waith anodd ar y naw. Fel mae John Graham eisiau wedi awgrymu, nid oes hyd yn oed sicrwydd pendant mae 1711 oedd y flwyddyn y ganedef. Os chwiliwch I catalog y Llyfrgell Genedlaethol 1713 yw'r dyddiad sy'n cael ei nodi. 1713 sy'n cael ei nodi hefyd yn y biwgraffiadur a'r cydymaeth. 1711 a grymwyd serch hynny gan ei garreg fedd, gan ei bod yn nodi ei fod yn 79 mlwydd oed pan fu farw ym 1790. Eto, dywed Robert Jones dros lan mae 77 oedd ei oedran adeg ei farwolaeth, ac awgrymodd Odwyn Jones fod yna gamgymeriad ar y garreg fedd. Felly mae yna gryn dipyn o ddryswch. Tueddir I gadarnhau 1711 fel dyddiad I eni gan y ffaith iddo gael ei ordeinio 1734. Y reol ar y pryd oedd fod rhaid bod rhywun yn 22 mlwydd oed cyn cael ei ordeinio yn yr eglwys. A phetai Rowland wedi eni ym 1711, fe fydde fe wedyn yn gymwys erbyn 1734. Felly mae hynny'n ffitio'n daclus, ac na fedrwn ni fod yn gwbl sicr, mae yna le I gredu yn bod ni o bosib yn dathlu'r flwyddyn gywir. Wrth gwrs mae 2011 hefyd yn achlysur cofio 200 mlwyddiant sefydlu enwad y Methodistaidd Calfinaidd yng Nghymru. Gweithred na fydde Rowland o bosib wedi ei chymeradwyo. Mynnodd ynte aros y tu fewn i'r eglwys Anglicanaidd, gweitha pob dadl o blaid yn wahanu. A pan eithbwyd ati ym 1811 I ordeinio gweinidogion am y tro cynta, fe gynhaliwyd y sesiwn ordeinio yn y gogledd yn y Bala, o dan arweiniad Thomas Charles, fel bydde rhywun yn disgwyl. A'r syniad oedd I gynnal sesiwn ordeinio'r de yn Llangeitho, ond fe wrthododd aelodau Llangeitho a chytunio, oherwydd nad oedden nhw yn cytuno gyda'r ordeinio, gyda'r ymwahanu oddi wrth yr eglwys. A dyna pam fi'n rhaid cynnal sesiwn yr ordeinio yn Llandeilo. Nad oedd wrth gwrs mor symbolaidd bwysig yn hanes y mudiad, ond efallai bod hynny'n hanesyddol briodol o ystyried safbwynt Rowland. Felly rhwng popeth, mae gyda ni le I gredu fod hon yn flwyddyn ddigon addas I gofio am Rowland ac I ystyried I yrfa. Nawr, y grymes I fod hynny'n waith anodd, a'r broblem benna wrth drafod hanes Rowland
yw'r diffyg tystiolaeth gadarn o'r cyfnod. A cafwyd yr esboniad dros hynny mae'n debyg gan Nathaniel, mab Daniel Rowland, a glirodd fod papurau dad wedi casglu a'i hanfon at arglwyddus Huntington. Roedd hi wrth gwrs yn wraig ariannog a dylanwadol iawn, yn un o brif ffigurau Methodistiaeth Galfinaidd yn Lloegr. A gyda hitha'n reoli ei chyfundeb ei hunan yn y wlad honno, roedd yn naturiol fod ganddi gysylltiadau gyda'r Methodistiaid Calfinaidd yng Nghymru. A'i bwriad wrth ymofyn am bapurau Rowland, mae'n debyg oedd i sicrhau cofiant teilwng ohono. A dyna pam mae'n siŵr yr oedd parodrwydd i gydweithredu ac i anfon y deunydd ati. Ond gweitha'r modd bu hithau farw yn fuan wedi Rowland, ac ni chafwyd cofiant, ac ni welwyd y papurau byth wedyn. Fe wnaeth Odwyn Jones ymdrech arwrol iawn i ddod o hyd iddynt pan aeth ati ysgrifennu i gyfrol am Rowland yn y 1790au. Yn y 1730au, mae'n rhywbeth ni. Fe gysylltodd Odwyn Jones a phob disgynydd i'r arglwyddus Huntington y medrai ddod o hyd iddynt, gan gynnwys Dig Norfolk a'r Marquis of Bute, ond heb unrhyw lwc. A'r traddodiad yn y teulu oedd bod llawer iawn o papurau wedi cael eu llosgu ar ôl marwolaeth arglwyddus Huntington, a'r posibilrwydd yw mae dyna fi tynged papurau Rowland. Felly os na ryw gist llawn o ffynonellau gwerthfawr am y diwygiad yng Nghymru mewn rhyw cornel tywyll o blas bonheddig yn Lloegr, dyn ni ddim eto wedi dod ar eu traws nhw. Mae rhaid i gweud, dwi'n dal dig braidd yn erbyn yr arglwyddus Huntington am hyn. Petai heb ymyrryd, dwi'n siŵr y bydde pobl fel Thomas Charles a Thomas Jones wedi dod i ben a llunio cofiant, a bydde'r papurau dal gyda ni. Ond mae'n siŵr bod hi'n bwriadu'n dda, wna i treial maddedd i rhywbryd. Rhywbryd. Ond y cynlyniad yw felly nad oes na fawr ddim tystiolaeth uniongyrchol ar gael. Y casgliad holl bwysig ar gyfer hanes cynnar y mudiad yw llawysgrifau Trefeca, sydd yn ddiogel yng Nghrombil yr adeilad hwn. Ac ymhlith dros 3,400 o eitemau, ceir llawysgrifau'n Daniel Rowland mewn ffurf llofnod ar 2 ddarn o hebiaeth yn unig. Ond mae'r 2 ddarn y plith y mwyaf arwyddocaol yn hanes y mudiad cynnar yng Nghymru. Derbyneb am arian a ddychwelwyd gan Hywel Harris yw'r cyntaf, ond hwn sy'n dynodi'n ffurfiol fod Harris wedi ymadael ar mudiad y 1750 a bod yn rhaid efo felly dychwelyd unrhyw arian oedd wedi casglu at ddefnydd Methodistiaeth yn gyffredinol. Yr ail darn sydd â llofnod Rowland yw'r llythyr swyddogol yn gwahodd Hywel Harris i ddychwelyd i'r mudiad ym 1762. Yn ychwanegol at hynny, ceir hefyd gopïau o 4 llythyr a luniwyd gan Rowland. 3 ohonyn nhw wedi argraffu yn ystod y 9th ganrif, a dyna sut maen nhw wedi goroesi. Mae'r llall yn nodyn byr yn dweud na fedre fe gyrraedd y sasiwn oherwydd yr eira, sydd ddim o werth mawr i haneswyr ar wahân i brofi bod i bwrw eira yn y 9th ganrif. Ond o ran llythyron a dderbyniwyd gan Rowland, mae copïau o 12 ohonynt ar gael, 9 wedi ysgrifennu gan Hywel Harris. Felly pryn i ryfeddu yw'r tystiolaeth wreiddiol o law Daniel Rowland ei hun. Dim ond un llythyr at Harris sydd ar gael yr enghraifft, a mae'n rhaid bod wedi cael mwy o achos na hynny i gyfathrebu a'i gydweithiwr dros y blynyddau.